مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا، وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. أرض دانائی سبل ختم الرسل، مولائے کل جس نے غبار رہ کو بخشا فرود وادیِ سینا، نگاہ عشق مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki finn donn nou lokazion pou reyni dan Bargah Ilahi, dan masjid, pou akonplir Salatul Jumu'ah avek jamaat. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou bann ibadat, nou bann lapriyer dan so bargah. E par wasila Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, tou bann personn ki malad, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot shifa kamila. Tou bann mu'minin, mu'minat, muslimin, muslimat ki'nn desede, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot maghfirat, akoz zot enn gran maqam dan Jannatul Firdaus. E tou bann mousalman, donn nou hidayat pou et enn bon mizilman, pou viv kom enn bon mizilman, e inshallah nou mor kom enn mizilman, kom enn mousalman avek iman. Amin, thumma amin, ya Rabbal Alamin. Kouma lasemenn dernier, nou ti pe explike enn tipe apropo tawassul, ki Imam Bukhari rahmatullah alayh, e dir ki Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ti ena labitid demann lapli par lintermedier de nou Rasoul Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e Allah subhanahu wa ta'ala ti pe akord li lapli. Alor, koumsamem, nou ti pe explik bann alim, bann oulama parmi Imam Abu Hanifa, vedir bann Hanafi, nou ti explike, nou ti vinn dan bann oulama de Maliki, nou ti explike. E inshallah, azordi, nou pou explik enn tipe apropo bann imam de sa qawl ki nou dir Shafi'i, vedir Imam Shafi'i, vedir bann personn ki swiv Imam Shafi'i, alor bann alim, bann oulama. Par exanp, nou dir Imam An-Nabawi radiyallahu ta'ala anhu ki finn desede an 676 Hijri. Imam Nabawi, se limem ki konpil Arba'in, nou dir 40 hadis, e selwi ki aprann sa 40 hadis par ker. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam e plizier bann oulama kiram inn dir ki ena enn gran benefis a gagne letan nou memoriz 40 hadis Arba'in. E koumsamem letan bann toulaba, vedir bann etidian ki pe aprann din al-Islam, ki pou vinn enn alim enn zour, dan bann premie, premie klas, ki nou aprann bann hadis Arba'in, koumsa sa ed ou pou memorize, li ed ou pou gagn enn bon memwar, li ed ou pou gagn plizier bann benefis ankor. Alor, Imam An-Nabawi radiyallahu ta'ala anhu ki finn desede an 676 Hijri, li ekrir, li dir, answit, bann selwi ki pe al fer ziyarat qabr de nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alor li retourn ver sa plas la kot li ti ete avan. Vedir, enn personn ki pe al fer ziyarat Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li vinn vizaviz, vedir li fer fas de so vizaz de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li prezant Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, vedir li fer salam a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e li prezant so lintermedier e li sers so lintersesion vizavi so Rab. Vedir li demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, me par lintermedier nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Nou pou gagn enn lot alim, Imam Subki, ki finn desede an 756 Hijri, li ekrir, kone ki la persibilite e enn bon prinsip pou servi wasila de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, demann ed avek li. Vedir, nou pa demann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, me nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, me par lintermedier nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E li dir, limem sa Rasoul la ki nou pou demann shafa'a zour de zizman. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sa alim la, Imam Subki, li dir, ki li benefisie boukou bann soz, vedir li gagn boukou bann kiksoz, bann baraka, bann rahma, apre de sak personn dan din. Vedir bann personn ki branse dan din, par exanp, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, letan enn ti bebe inn pran nesans dan ou lakaz, alor, dimoman ki sa bebe la inn koumans gazouye, ki ou fer, ou fer enn tahrik. Ki vedir tahrik? Vedir ou al pran sa bebe la, ou amenn li kot enn personn ki inn branse dan din, vedir enn gran alim, oubien enn muhaddis, oubien enn mufassir, oubien enn gran personalite ki inn branse dan din, ou fer li gout enn kiksoz ki dou, vedir sa alim la, li gout sa kiksoz ki dou la, sa lakras ki ena ladan la, li met sa dan sa bebe la so labous, e dir li gagn baraka avek sa. E si sa, enn alim, enn personn ordiner ki nou pe kapav gagn baraka, me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, komie bann sahaba inn benefisie avek so saliv? Par exanp, nou dir Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, letan serpan li pik li dan lakav, alor ki'nn finn soulaz Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, nou dir ki saliv mubarak de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E sa imam la, li dir, li rekoni kom et prinsip de bann anbiya, bann rusul, bann salaf, bann salihin, bann oulama, e piblik musalman. Vedir ki bann salihin, bann salaf, bann anbiya, bann rasoul, bann oulama, finn servi tawassoul pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Vedir zot finn demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, me zot finn pas par lintermedier nou Rasoul, Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Konsernan Imam Subki, Imam Jalaluddin As-Suyuti rahmatullah alayhi, ki finn desede an 911 Hijri, li dir, As-Subki, vedir imam, le juriste, le muhaddis, le hafiz, le mufassir. Alor li dir, li ti enn personn ki li malin dan gramer arab, dan bann mufassir, li ti konn bann, dan bann tabi'i, li ti konn bann taba'ut tabi'i. Alor, li'nn pas dan tou sa bann lepok la. Alor, Imam Bukhari finn ouver enn sapit kom swit, li dir sapit selwi ki finn demann ed avek bann feb e pie pandan bann batay. Alor, Imam Bukhari inn koumans konpil so bann hadis. Kom explikasion, Hafiz Ibn Hajar Asqalani, ki finn desede an 852 Hijri, so parol, li dir, selwi ki finn demann ed avek bann feb e bann pie pandan batay, setadir par baraka e dwa. Imam Jalaluddin As-Suyuti rahmatullah alayh, ki nou dir ki finn desede an 911 Hijri, li ekrir, mo demann Allah subhanahu wa ta'ala pou anlev nou ver so rahma avan larive de lesansion de 9em siek, par lintermedier dignite de Muhammad e so bann konpagnon, sallallahu alayhi wa sallam. Alor, koumsamem, nou dir ki Imam Jalaluddin As-Suyuti rahmatullah alayh, li osi finn ekrir enn tafsir. Alor, li osi, li dir, li sers ed avek Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, nou pou gagn plizier ankor bann oulama, ena enn alim, e li dir ki tawassoul, se demann lasoz direkteman avek Allah subhanahu wa ta'ala, avek lintansion, e nou sers baraka atraver Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, li dir sa, se enn parol ki bann anbiya finn demande, bann rasoul finn demande, bann sahaba finn demande, e bann salihin finn demande. Mintnan, letan nou lir la pou ariv nou dan lemwa de Shawwal. Ariv letan lemwa de Shawwal termine, nou pou gagn enn lot mwa, Zilqada. Apre lemwa Zilqada, nou pou koumans prepare pou nou al fer ziyarat, nou pou al akonplir Hajjul Bayt. E al fer ziyarat Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa osi li prouve par Qur'anil Majid wal Furqanil Hamid e bann hadis mubaraka. Par exanp, vizit Rawza Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li enn akt de grann valer ki baze lor sharia. Lemond mizilman inanim lor posibilite fer ziyarat Rawza Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e sirtou bann ki vreman ena lamour anver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, ziyarat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li enn kiksoz ki baze lor Qur'anil Majid wal Furqanil Hamid, lor Sunna e lor ijma. Allah finn ordonn vizit Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so qabr, dan Qur'anil Majid wal Furqanil Hamid. Mintnan, letan nou ouver Qur'an, nou ouver katriem soura, verse 64. Katriem soura, soura An-Nisa, e verse 64. Alor, dan sa soura la, Allah subhanahu wa ta'ala, An-Nisa an arab, se madam. Me Allah subhanahu wa ta'ala inn explik boukou bann kiksoz konsernan bann madam. E osi Allah subhanahu wa ta'ala inn explik boukou bann kiksoz pou bann mousalman osi, vedir bann misie osi. E sirtou, Allah subhanahu wa ta'ala finn koz boukou bann kiksoz dan sa soura la. Par exanp, enn parmi ladan, Allah subhanahu wa ta'ala finn koz apropo bann ipokrit, zot vizaz pou defigire, Allah subhanahu wa ta'ala pou defigir zot vizaz. Allah subhanahu wa ta'ala finn koz bann selwi ki al fer ziyarat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kouma zot bizin konport zot vizavi Rawza Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Ena boukou kiksoz dan sa soura la. Me pou azordi, inshallah, nou get sa verse dan soura 4, verse 64. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله." E nou pa'nn finn anvway okenn mesaze, me pou ki et obeir par lord Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Mo finn anvway enn rasoul, e sa rasoul la, li pa fer enn kiksoz ki li, li anvi, me li atann lord Allah subhanahu wa ta'ala." "ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما." Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, e si arive bann la fer ditor lor zot mem, bann la, vedir bann la fer ditor lor zot mem, par exanp, zot finn fer enn pese, oubien zot finn fer enn ditor lor enn lot personn, e dir, "O bienneme Muhammad sallallahu alayhi wa sallam," zot bizin al kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e zot dir sa Rasoul la demann pardon pou zot. E si zot al kot sa Rasoul la, e sa zot dir sa Rasoul la demann pardon pou zot, e fodre ki le mesaze Allah subhanahu wa ta'ala osi intersede pou bann la, alor sertennman bann la pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala ki li aksepte boukou bann tawba, Allah subhanahu wa ta'ala aksepte boukou bann repanti. Alor, mintnan, letan ou pou lir sa verse la, ou lir enn verse dan Koran, nou kapav dir enn ti poursantaz ena bann verse ki ou konpran li direk. Par exanp, nou dir ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir ki "وأقيموا الصلاة", akonplir namaz, alor sa osi nou pa'nn gagn mesaz la direk. Konbien rakat nou bizin fer, ki bann aksion nou bizin fer dan swalat, ki bann kiksoz ki kas sa swalat la, anil sa swalat la, alor mesaz la pa direk. Me letan nou pou etidie Koran, nou pou trouv laplipar bann verse, li pa koz direk a mousalman, me nou bizin rod enn explikasion pou nou konpran li bien. Parski si enn personn pe lir Koran, li pe lir bann tradiksion, kouma inn ekrir an arab, li tradir li e li lir li, li for posib ki li pa konpran li dan sans ki sa verse la inn nazil, vedir inn desann. Alor, letan nou lir sa verse la, nou pou trouve, si enn dimoun dir ki sa verse la, par exanp, li aplike zis kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti anvi, vedir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti vivan, e sa verse la li aplike, me li dan erer. Parski dan sak lepok, bann personn finn fer amal lor sa verse la, vedir zot finn pratik sa verse la, e dan mem lepok, bann sahaba, bann tabi'in, bann mufassir, bann muhaddis, finn touzour montre linportans fer ziyarat de sa Rasoul la. Alor, bann muhaddis finn explik nou lavantaz letan nou fer ziyarat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, nou get explikasion bann mufassirin ki zot dir apropo sa verse la. Allah subhanahu wa ta'ala finn konsey a bann gounahgar, vedir Allah subhanahu wa ta'ala finn konsey a bann selwi ki fer pese, ki kan zot finn komet pese, zot finn vinn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Par exanp, zot finn komet enn pese, alor zot vinn kot Rawza Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, zot demann pardon a Allah subhanahu wa ta'ala kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Vedir zot demann pardon, zot vinn kot Rawza, zot dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, mo finn komet enn erer, mo finn komet enn pese," me ou pre kot sa Rawza la. E zot demann li, vedir zot demann Allah subhanahu wa ta'ala, ki, "O Allah subhanahu wa ta'ala, pardonn mwa par lintermedier nou Rasoul, Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam." Kan zot finn fer sa, vedir kan zot finn fer sa aksion la, Allah subhanahu wa ta'ala pou aksepte zot tawba, Allah subhanahu wa ta'ala pou aksepte zot repanti. Par exanp, sa se enn parol enn mufassir ki finn desede avan 600 Hijri. Avan 600 Hijri, enn mufassir li ekrir sa, li dir, kan zot finn fer sa amal la, vedir letan zot komet enn pese, zot vinn kot Rawza Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, epi zot dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, mo finn komet enn pese atraver sa Rasoul la, par lintermedier sa Rasoul la, o Allah subhanahu wa ta'ala, eskiz nou." Alor sa mufassir la, li dir ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte zot tawba, li fer rehm lor zot, e li pardonn zot, e li pou dir, sa personn la, li pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala pli gran pardoner, e Allah subhanahu wa ta'ala limem ki li Rabb kainat. Enn group bann oulama finn koz lor la, parmi ena Sheikh Abu Al-Mansour, dan so liv Ash-Shamil, Levennman selebre depi Al-Utbi. Li dir, mo ti pe asize akote kabr di Profet Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn bedwin finn vini e li finn fer salam a Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Letan nou pou lir Koran, nou pa pou gagn tro bann explikasion direk ladan. Me letan ou pou lir bann tafsir, ou pou trouv sa mufassir la inn pran enn hadis, inn azout li ladan, linn fer enn komanter ladan, e ler sa ki nou apel enn tafsir. Vedir, tafsir osi, pa pinport kisannla so tafsir ki nou kapav lir, ena bann tafsir ki met bann fos informasion. Vedir, ena bann tafsir ki zot fabrike, zot ranz li, bann kiksoz ki bizin dir, zot pa'nn dir, bann kiksoz ki pa bizin dir, zot finn dir. Alor, pa tou bann tafsir ki nou kapav lir. Alor, Sheikh Abu Al-Mansour, li dir, dan so liv Ash-Shamil, li dir, levennman selebre depi Al-Utbi, li dir, mo ti pe asize kot kabr nou Rasoul Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Enn bedwin inn vini, e li finn fer salam a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Enn bedwin inn vini, li dir, "Assalamu alayka ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam." Lerla li dir, mo finn antann Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, vedir li lir Koran, li lir soura 4, An-Nisa, verse 64, "وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما." Alor sa bedwin la, li dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo finn lir dan Koran ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, e bannla finn fer, si bannla fer linzistis lor zotmem, bannla vinn kot twa." Li dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo finn lir dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, si enn personn inn fer linzistis lor limem, par exanp, linn fer enn pese, oubien linn fer enn linzistis lor limem, alor nou bizin vinn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, mo finn vinn kot twa, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou demann pardon pou mo bann pese ki mo finn arive komet avek mo Rab Allah subhanahu wa ta'ala par to lintermedier." Vedir sa bedwin la, kisannla pe explik sa? Sheikh Abu Al-Mansour, dan so liv Ash-Shamil, li pe dir, li ti pe asize kot Rawza Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, enn bedwin inn vini, li dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, si enn personn fer linzistis lor limem, oubien linn komet enn pese, et cetera, li vinn kot Rawza Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li demann pardon avek Allah subhanahu wa ta'ala par lintermedier nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam." Answit, li lir enn poem. Li dir, "O meyer parmi tou bann ki finn antere, e donk bann fragrans de profonder kom de bann oter de bann dous, mo sakrifie momem pou kabr ki to abite e dan lakel mo trouv pirte, zenerozite e magnifikans." Alor Allah subhanahu wa ta'ala, sa bedwin la, linn dir sa parol la. Alor sa imam ki ti akote la, Al-Utbi, li dir, answit, le bedwin finn ale e mo finn gagn enn somey. Letan bedwin la inn demann so drwa akote Rawza Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Imam Utbi, li finn gagn enn ti somey. Dimoman li finn gagn enn ti somey akote Rawza Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, mo finn fer enn rev e mo finn trouv Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan mo rev. Li dir, "O Utbi, Le Bedwin, li dan laverite, donk donn li bon nouvel ki Allah subhanahu wa ta'ala inn pardonn tou so pese. Vedir Al-Utbi, Imam Al-Utbi, li'nn gagn enn somey, vedir akote Rawza Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn vinn dan so rev, li dir, "O Utbi, sa Bedwin, li'nn finn demann twa akote mo Rawza, ki, o Utbi, dir sa Bedwin la, al donn li bon nouvel, ki Allah subhanahu wa ta'ala inn eskiz tou so pese." Alor, nou pou gagn referans, Tafsirul Quran Al-Azim, volim 1, paz 519, ena plizier Shu'abul Iman, Al-Mustadrak, e plizier bann koleksion tafsir ankor. Mintnan nou gagn Abdullah Muhammad ibn Ahmad bin Abu Bakr Al-Ansari Al-Qurtubi, ki finn desede an 671 Hijri. Osi, li finn rakont enn ka parey dan so tafsir. Vedir sa mufassir la, li osi, li finn rakont enn lot ka parey ki finn pase, li dir, Abu Sadiq raporte ki Ali finn dir, enn Bedwin ti vinn ver nou trwa zour apre ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti fini dafann. Vedir Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu raport sa, li dir ki enn Bedwin inn ariv dan Madinatul Munawwara trwa zour apre ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn antere dan Rawza. Li dir ki sa Bedwin la, trwa zour apre ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn antere, alor sa Bedwin la inn ariv dan Madinatul Munawwara. E letan li finn aprann ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, letan li gagn nouvel ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn gagn so wafat, li zet limem lor kabr Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e li finn met kabr Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kot so latet. Vedir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so kabr inn fini antere, vedir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn fini rant dan, inn fini fer wafat, inn fini dafann. Sa Bedwin la, trwa zour apre li'nn vini, letan li'nn vini, li'nn finn aprann nouvel tris koumsa, li'nn finn zet so lekor lor kabr Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Ek sa pe rakont sa Sayyiduna Ali radiyallahu ta'ala anhu. E li'nn finn met kabr Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kot so latet. Par exanp, si kabr la li isi, li koumans la, li aret la, alor sa Bedwin la inn met so latet kot lipie Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, to'nn finn dir nou e nou'nn finn ekout twa. To'nn finn gagn wahi depi Allah subhanahu wa ta'ala e nou'nn finn gagn mesaz la depi twa. Parmi seki Allah subhanahu wa ta'ala finn revele lor twa, e si bannla fer linzistis lor zot mem, mo finn fer linzistis lor momem," vedir, kitfwa li'nn fer enn pese, li dir, "Mo finn fer linzistis lor momem, e mo finn vinn kot twa pou demann pardon pou mwa." Alor, enn lavwa finn kriye depi kabr sharif Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "O Bedwin, Allah subhanahu wa ta'ala finn pardonn to bann pese." Vedir Sayyiduna Ali radiyallahu ta'ala anhu, sahaba ki pe rakont sa bann hadis la, li pa enn hadis ki'nn fabrike, enn hadis seki bann sahaba ki pe raport sa. E tou bann gran mufassir, muhaddis ki'nn finn aksepte parol de Utbi, se mintnan, vedir tou bann mufassir avan, oparavan, ki'nn aksepte sa mufassir la, mintnan, lepok jahiliyat pe vini, ki zot pe koumans retir bann pretex, sannla la li pa sahih, sannla la li mawdou, sannla la li hasan, alor zot pe koumans tir bann pretex. Me bann oulama oparavan, zot tou finn aksepte sa hadis la e zot dir sa hadis la li sahih. Me mem Ibn Kathir, li dir ki sa hadis la, li enn hadis, sa riwayat la, li enn riwayat seki otantik. Mintnan ankor, lezot bann gran, gran oulama ki'nn finn aksepte, ki'nn sit sa evennman la, par exanp, nou dir Imam Ibn Kathir, Imam Al-Qurtubi, Imam Qudama, Imam Subki, Imam Zurqani, tou sa bann Muhaddis la, zot finn sit sa evennman ki ti pase kot Rawza Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, nou pou gagn enn verse dan Soura 4, parey dan mem soura, me verse 100. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما." Alor, letan nou lir verse 100 dan Soura An-Nisa, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله." Selwi ki sorti depi so lakaz, depi so lamezon an imigran ver Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, answit lamor zwenn li. Vedir enn personn inn sorti depi so lamezon pou al propaz din al-Islam, avek niyat pou al propaz din al-Islam, e arive lamor inn zwenn sa personn la. Alor Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله." Alor sa personn la inn sorti so lamezon pou al propaz din, me an semin oubien an moman ki li pe propaz din, an sa laps letan la, li'nn gagn so lamor. E Allah subhanahu wa ta'ala dir, ebien, so rekonpans, Allah subhanahu wa ta'ala, e Allah subhanahu wa ta'ala li pli gran pardoner, e Allah subhanahu wa ta'ala limem li fer raham. Dapre sa verse la, dapre sa verse la, li klerman, mintnan pou selwi ki al ver Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, e li gagn so lamor, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou rekonpans li akoz sa verse la, li direk dan Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid. Mintnan, letan enn personn, li'nn kit so lakaz, li'nn kit so lamezon, li'nn vinn propaz din al-Islam. Mem si li pena nanye, li pa enn lisien, li pa enn zanimo, li pa enn personn ki, seki ou pou anvi ou pou dir lor li, li pa sa. Kitfwa sa personn li'nn kit so lafami pou vinn propaz din al-Islam, kitfwa si ou ti dan ou plas, ou pa ti pou fer li. Mem enn paz Qur'an, ou pa kone, me ou koumans pwint ledwa. E devan nou, ena plizier koumsa. Devan nou, ena plizier koumsa. Li kapav dir ou ki wi, li pa kone li. Eski enn zour mo poz lakestion, enn zour sa personn ki pe dir sa, mo poz lakestion, enn zour, eski ou'nn deza asize gramatin depi ou vinn, depi leswar, avek Qur'an ou lir? Li pa gagn letan li. Eski enn zour li'nn deza etidie enn hadis? Li pa gagn letan li. Eski enn zour li konn, li'nn aprann enn masala, seki inportan pou limem, li fer so bann lapriyer bien? Li pa gagn letan li. Me pou koze, li tap lestoma, koumsi li konn tou. Me zize, pa mwa ki pou ziz ou, pa ou ki pou ziz mwa. Zize, se Allah subhanahu wa ta'ala ki zize, pou sa ki nou dir ena enn zour de zizman. Tou dimoun fer so aksion, sak personn li pran so responsabilite, seki li fer. Pa mwa mo pou vinn survey ou, pa ou pou vinn survey mwa. Sak personn li pran so responsabilite, sakenn ena so travay a fer. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Allah inn kre insan, inn kre imin, inn kre djinn pou fer lapriyer pou Allah subhanahu wa ta'ala. Sa nou mision sir ter. Eski kitpar Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou responsabilite pou ziz entel, entel? Non. Eski kit moman Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou laresponsabilite pou zize, sannla ena ledikasion, sannla pena? Non. Eski kitpar Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou laresponsabilite, sannla la abitan de lanfer, sannla abitan de paradi? Non. Sak personn ena pou reponn so prop kestion. Mintnan, letan, par exanp, enn exanp, ou dir, mwa mo dir, par exanp, sa personn la, li, nanye li pa kone. Me andan li, li'nn finn memoriz Qur'an. Mwa, mo pa okouran. Li'nn fer sa an kasiet. Mwa, mo pa okouran, mwa. Li'nn fer sa an kasiet. E mwa, a laryer, mo pe dir, sa personn la, li pa konn nanye, li. Eski zour de Yawmul Qiyama, eski mo pou kapav devout sa personn la kan Allah subhanahu wa ta'ala li dir, enn aksion ki ou fer li an kasiet, li meyer ki ou fer li enn aksion ouver? Tou dimoun kone. Me sitan seytan inn anvlope, sitan jahiliyat, lignorans inn ogmante, e nou dan enn lepok, nou dan sa lepok de jahiliyat la mintnan. Sak personn pran so responsabilite, e inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou fer sa zizman la, e Allah subhanahu wa ta'ala, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou hidayat pou et enn bon mousalman, pou viv kom enn mousalman, non pli kom enn ipokrit, kom enn mounafik. E nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik pou fer amal. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. E inshallah, lasemenn prosenn, nou pou explik hadis lor ziyarat Rawza Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.